Diese Knorpel hier, Mann. На кас карнас үндө. Ингирэ батар достор. На мини кезең келди. Молодец, молодец, визер. А, син кезең ал. А күлү батар гады, газ я. Алдан сол керек болсо кетти ошо. Ал, мисиң атсан. Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге мен Лакира. Бүгінгі видеода біз Monster School-дың iPhone туралы бөлімі бар екен. Ендеше кеттік. Видео бастамастан бұрын арнама жазыл, лайкыңызды басып, қоңырау шалыңызды комментарий жазып қойыңыздар. Ал біз видеоны бастаймыз. Не, заставка уже жатыр. Так, уж қоңырау соқты достар. Нақта бәрі ұйықтап отыр, жатыр бәрі. Нақта херай не ұйықтап отыр екен. Че, не істеп мына? Иә, ұйықтап отыр екеуі. Тұрып кеткен екен десем. Осыны қалай қалай тұр ана ебіт. Мынақта айфонды ұшақ жасырып міне ұшақ жасай міне ебіт. Айфонды прикин ұшақ жасайтын болсын ұшағы бар екен олардың өздерін прикин. Нақта не істеп жатыр? Нақта бір заттар қойып кетеді дей ма, бір ойлайды. Нақта келісін ал. Енесі де ал достар. Ош! Не тасып кетті нақта е? Че түсінбедім? Міш! Епт! Қалай айфонға тасып кетті? Еп! Айфон тұрам бәрін тасып кетті ма? Ема! Ой, болмайды ғой білі. Не істеттің олар? Айфон бәрін, айфон түрлен бәрін алып кетті. Айфонның боксын бәрін алып кетті. Жақсы. Нақты сағат түсті достар. Енді сағатта қалып бірген. Еман, жүрді дейсің көшеде. Так, немесе дау. Яқты айыз шықты ой, немесе. Ой, да. Сындырайын тұр ой. Қайда сындыр ой. Қайда ғы? Визер не істейін отыр ол? Ош, не істейін ол? Хей, омай. Ау, шошқа арық тұр ой, ой. На жына кірті. Визер күлі отыр ой, омай. Жауын күлі өтір. Бәрі жауын күлі өтір. Дәке мен істейін дейді. Ал не істейін өтсін ал. Ош адан тип кетті ал. Бағаза жоқ. Е батын ал. Соққа бірден өтсі ол. Не ол? Айфондан бір түрлері модельдер өтсі үшін. Достар мен түсінбейм оларды. Ал неқта пульт не істейді ал. Е батын ал достар наңғарындар. Неқта бір жат түсін достар. Ош! Епатты қалайды! Епатты қалайды! Ошым! Ошым нақты ұлық қат! Ош шоқ кетті ма? Тұғым қамдадың! Ой, қауыру! Так, скелет қарап атыр, не сейді ау? Скелетті... Нотбуктсе ма? Алма ма? Келемет дейді, осылай ажасып көргендер ма, достар? Елей, осылай көргендер ма? Екадың көрсі ма, достар? Ой, бау! Қас, ау! Өмірі өлігірді скелет қой, на күлі отыр ғой. Ал не істейді ал, нау не істейін отыр, нау не түсейін отыр ал. Нөпу! Найс. Найс. Так, енді не істейін отыр. Нақты не өлігі отыр. Бір десен секундтан кейін, бір 10 минут 7 секунд. О, Майнкрафтына отыр ұстыр. Так, Майнкрафт! Майнкрафт! Я люблю Майнкрафт! Ошы Майнкрафтын өтінде бармаз ол, там бір жас көріңіз ұстыр. Нақты визер! Еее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 
Бәлен, жаман жылап отырыс. Еңіре батыр, достар. Да, менің кезегім келді. Молодец, молодец, визер. Ал, сен кезегімен ол. Күліп отыр қазы, жасия. Ал, саған сол керек болсын, кетті ғой. Ал, есіне тұсалды. Не, болмайды ғой. Хата, мен телефонда ғой, айсыр жүрсіме, братан. Братан, ауыз сүрілесін, мен телефон па-брат сүлеймін. Маған керігі тұл айфон. Айфон келдіңіз ма, Samsung кірігі бір әкілері. О, чекен! Бейбі чекен! Байын чекен түтіп тұп. Е, мана, мемді білесіңдер ма, достар? Кім білет сол, қамет әрескілдің? О, ау.
не біле көбі өйреме бөбәлі үшін мұсылым нәқті ой болт көті ой о не түсін әтім е бәтлі музыка жүрі тұрсыр эй авторский пауку авторский пауку бөлі авторский пауку авторский пауку Бәсі бір авторский право беріміз ұлтыншы. Мен видеом қаз авторский право сенің өріме, крипер. Екі ауыма? Қосқанда екі өз. Екі өз жойып көтірші. Нақта, не ғар отыр сен? Чөта, не ғар отыр, но? Не көрмейді отыр? Нақта, аңды тұр. Ооо, ауыма. Ауыма сенің өтір ма, не өп көтті. Көзі, аңарек көтті ашы. Еще. Ал. Достар, ұшып кетті мына қарап қысы. Молодец. Лайк, сабскрайб. Шарлды котмен крайп. Так, достар, келесі басталды. Так, нақты. О, мусорский мәр, бұл шығып отыр. Не болып кеткен нақты, бұл мусор. Но не кім? Тұрсы, оған не кім? Сен, сен өтсің, не дейді? Сен, сен не білдірдің, но не өліп? Ема, рәлі не өліп жатты, но не ем, Ет түкіріп қойын а? Бейтіні шапалақты жандыршыз. Кіреді ойшы. Не алды? Оңчы оңым ек фан-фан дейді ойшын басынан. Кім түсінді, сол түсінді? Бауын шештім. Нені сен отыр? Ек, қашып кеткеніз, ешек. О, маладес. Кім өтіп сәт оны? Кім өтіп сәт? Ой, ебіт, неше? Неше нелер ана атыңмет мағын, достан атыңмет кім білет? Не, сенде англиске мемді түсіндік жасын. Е, бәді өлтіріп жатын ады. Е, маң, достан анында өтіп жат. Херабилен кетті бауырым. Әй, бәң, ап көтті, достан. Херабилен өлді, ап көтті. Қай қапыр? Е, мұмат, нәқті, не оғыта, аралма бір білі. Аралмес, орман жүрін. Нәқті, ап көтті, достан, херабилен ап көтті, зомби ап көткес. Әс, келеп кімен өп күткен әс! Басына басында! Қайта бұл херабин әкөт бұлсын да, өмін? Қасына бұл. Шәкір, не өмін? Визер, ямысын ба, несен жүрсін әкі соға түсін? Әна, визер ауы, ебіт! Визер бірдей істеймін өмін алар ауы, наказания ма, бір өлі. Қасын өмін, есіп соған! Достар ма, на бөлім, сіздер ойламышшы. Ойланышы не отыр нәқті, емай, емай, бәрін оғып күткен, емай, бәрін өртеп отыр. Ойланышы, на, бөлім, сіздерге ұнады ма, ұнамады ма, қосын, на, бізден істейінде отыр, осын қамынды жасып бітіңіздер. Мен оқымын әріні, любой қамын жазығыңызшы, нүкте ма, любой. Нәқті үштін босқан, тұстар, түн. О, бәрі, ұйықтауға кетті, визер. Просто визер кайфты. Визердің кайфы нақты бәрі қысылы өліп отыр. Кәне, нала биле отыр. Биле, биле. Биле, биле. Биле отыр мен. Ебыт. Өмірлен соңынша кайф екенде сендер, е? Орманды өмір сөртін бәрі кайф дейсі ол. Ема, нақты таң басылды. Бәрі ұқтап қалып. Прикен, бәрі ұқтап қалды ол нақты. Неше ол? На қасқы қарнасы өлді ау, өліп барып! Қарнасы өлсі де, батыл жүретті аямайды кен алайла, ямай. Ана өлсі отыр. Нау, скелет не істе отыр, скелет. Скелет тұрды. Тұң-тұң-тұң-тұң-тұң-тұң, десін дейін қатшар. А, жоқ, құқырауды малдес визі. Ебі, чейтер сияқты ұшып отыр ол, жақсы. Енді чейтер болса да құқарып отыр, ой, бауына өліп қапты ол. Қас, жоза, дәуін қуанып көтті ода. Эндермен, эндермен, аяқ қолын бәрін бастықты. Ебіт, нау, кім, кім екен ғой? Пигма, өр, не білі. Нақты бәрі түрілді бәт ұрышым. Бәрі езіп қаған анамыны. Мұғалым ғойды дейді, яғни, херауин ғойды дейді. Херауин ғойды? Ошына, ол, достан, ортасын жатқан жоқ қой? Не істейді? Ортасы қалай ұрық бұл таң ол? Түсіндім. Ашты үшін. Ибара арттаны қоқ. Ана әтін әйтен бері.
Хана достор. Ана ана. Хана бәре. Я синдер хана. Батан қашыңдар. Қаш. Қоқтан. Да қаш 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 да да да. Қоқтан. Зүтүр зүтүр. И бүт тикен. Эпик болды. Қаш. Е-мое. Так так, стол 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 стол. Да да да. Да да. Е-бүт. Қаш қаш қаш. Қаш давай. Давай, Ирави, да хаш, да Ирави, как хочешь, как удастся. Бухай, мальчик, бери, иди, давай, ёмай, Ирави, хамас, на. На, бери, узин, узин, джум, мин, хаш, вот, нахта, бер, жаума, бер, бер, нахта, узин. Ёмай, это куль, вот, это куль. Пули, стёдрал. Не снимет, на, он? Так, полу, хаш, мир, шишин, бер. Ай, ой. Сақырама ма, сонда отыр, сақырама ма. Сырғаның үші ішінде? Басқа ма жоқ қой? Эндермен бар кем, эндермен. Енді ғасқа павезон, ғас ұшып барады. О, келесі өлімі бар дейді. Достар, енді осы мен видео аяқталмақшы. Келесі бөлімі енді тауып көрсетем, түсірем, сонда реакцияда. Енді видео ұзақ шықпай қалды, ренжімеңіздер енді көп видео түсіруге тырысам, енді осы жылы шортсада жүргізуге тырысам, видеоны түсіруге де тырысам. Сосын қызықты етіп түсіруге де тырысам. Сіздер ме болған мен Валкира, арнама жазылып, лайктарыңызды басып, қолданушымыз комментар жазып кетіңіздер міндетті түрде, онда мен түсірмеймін. Түсірмесең де бәрі лайк басасың да ойнатып түсіремін түсіремін сіздер ма болған Валкира барлығыңыз сәттілік сау болыңыздар арнама тіркел.